Hi everyone, tunin Palm Sunday message khat ana ngai utin, bonchauvin achaina geijin ana ngaisuh kei ute. Pathen thu ina seikhom ding uvin, tua nu Henejin in simpiu, Matthew bung 21, chang 1 a pat a chang 11 chan hi ina sei ding u hintin, ina kihoulim ding u hintin. Hichan dinga topic dingin, ahilou le athupi ding chun good disciples na, Pakai nungjui pha hitheina ding ihi ding u ti hi ana seikhom u hitin, taona chomcha nei u hite. Lungsetna ding Pakai, nangman nachate nalungsetna neichan uvin, tuni kiti phat pha le phat hoitah neimusah uva Pakai. Keima jong lhasam tah jong lang tuni a nathu a ding thei dinga neikoi jin namin kathangvah in ahi. Nachate neipuikhom chengcheng keiho jouse hi Pakai, nathute phattheina bohsah a avel a keiho a dinga neibohpeh kit uva, nathu kaseidoh ho jouse hi Pakai, keiho jouse a dinga phatchom ngei dingin nangman kahinnau kalungthim kotte neipanpi diu ngaicha hichanga chu lou tah jong le lhanna pu Pakai Christa mina katao uhi. Amen. Hiche good disciple na, Pakai nungjui pha hina dinga chun ana ve leu hen, thil li, thil nga, point nga tabang ana sei u hitin na. Bung 21 chang 1 a pat a chang 5 chan chu ivet a ahile, ipi mu ding ham chu ear to listen na, ikol hi ingaina ding u ahi na. Mi tamtah hin thil kingai man louva kibol ji chu na. Mi khat chun ipi asei ham ti kihechen lou lai bol a kibol khel ji ahi na. Hitobang chun Pakai Jesu Christa le hiche aseijuite ana kihounau na, seijuiten ipi ham Pakai in asei chu angainau ahi na. Ear to listen. Ikol hi angaina ding chu na. Eihon kingai man ji louva, ibol a kibol khel tam ji ahi na. Ahilou jongle mi khat in khat aseiset le ikol hi ga kidosau nom chu na. Kingai nom chu, ahilou le kijaopai nom le ahi na. Ahinla, Pathen thu ngaina dingin tunin mangcha u hite iti nom in ahi na. Pakaiyin aseijui ho koma chu ngai uvin ati chu, ipi abol ding u ham na. Hichea kon chun khopi sunga chun lut leu chun, changan khat le anou khat nakihen intin, hiche chu gasut lhan lang hin kai uvin na, athusim chu. Mi khat touvin, nana doh uva, ipi din nati ham tile, Pakaipan manna nom nei e ati chu na. Koi ham Pakaipa chu min adoh thei kit chu, ahivanga chu aman, hiti chun seilou chun nan sol tauvinte ati ahi na. Hiche jouse asei chu chang 1 a pat a chang 5 chan chun, abonchan hoitah in angai uve ti ahi na. Tunin jong eihon jong Pathen thu hi hoitah in ingai u ngai bilkol uva ahi na. Ahile chang 6na chun, chomcha sei ding u ahi na, tunin. Chang 6na chun ipi asei ham tile, chuti chun aseijui teni chu ache lhonin ati chu na. Feet to go na, feet, ikeng na, keng hi che ngai ahi na. Angai uvin, abilkol in angai uvin, akeng in ache na. Ahile action hita chu na, anatoh chu kipan ahitan ahi. Kol a ngai chu akeng in ajui ahi. Hijeh chun tunin, eiho jong Pathen natohna lama ingai ho, ijah ho, ihet ho hi itoh u ngai tina ahi na. Keng a iche u ngai ahi. Ahile, gaisap leu hen. Che jeng ding, toh jeng ding iti vanga chu, phatah a ingai lou le kibol khel thei ti pau chu. Jonah chu Pathen in Nineveh khopi lama asol chu na. Ama kipatdoh a che chu ahivanga Tarshish lang ajon chu. Nineveh chu hilang hile Tarshish chu lang hi chu. Kipatdoh a sei ngai ta chu, che jeng a chu, ahivanga chu, Pathen seina lang hilou chu, achom lang ama dei langa che ahi na. Tunia jong, Pathen thu hi hoitah tah a ingaichet uva, ihetchet lou uva ahile, ibolkhel thei tamtah um in ahi na. Hijeh chun, ikol uva hoitah a ingai uva, hiche chu Pathen dei banga, Pathen in asei banga chu iche uva, ibol ngai in ahi. Seijui teni jong ache lhon in, hitobang chun, sangan chu agamu lhon in, ahin kai lhon tan ahi na. Ahile, chang 6 le chang 7 na chun ve leu hen. Chuti chun seijui teni chu ache lhon in, Jesun asei bang bang chun abol lhon in, sangan le sangan nou ahin puijun, achunga apon u aphauvin, achunga chun Jesu atouve, ati na. Chu ga ve leu hen, willing to obey na. Thu ngainomna, thunun nomna, aum kit in hilai chun. Athu aja lhon in, akol a ngai lhon in, hoitah in, hiche bang bang chun, ache lhon tan, Pakai in asei bang chun angai tauvin ahi na. Thu ngai tah in, ache tauvin ahi, abol tan ahi. Thu ngainomna, ahilou le willing to obey, ti pa ahi na. Mihem hi tekahna khat in asei uvin. Chapang khat hi class in, touna chunga hin ading e ati chu, ana. Ahile, ojapin, touvin, ati le, toulou ahi ati chu na. Alunghan a touvin ati uva chu toulou chu, achaina chu. Ojapi chun, hiche chapang pa chu, namphu in na, atousah tai chu. Atousah in ahile, kalungthim ading thotho e, ati chu na. Namphu a chu, ojapi chun atousah vanga chu, alungthim chu ding thotho e. Hitobang hi na, ilungthim hi anop ngai ahi na, Pathen thu ngaina ding le, Pathen thu juina dinga hi, ilungthim hi anop ngai ahi na, willing to obey ti pa hi, aum ngai ahi, ija kona hung doh ngai ahi na. Mi ni jan in sen lang, mi ni jan in ahil jong le, ei sunga kona hung doh lou le na, hithei lou ahi Pathen thu hi. Hijeh chun, seijui te hon, hoitah in angai uvin, akeng in akipatdoh uvin, ache uvin, alungthim jong ngainomna, athu ngainomna chu anei uvin ahi, ti chu amu uvin ahi. Ahile abana chun, possession to share na, anei ho jong chu, a-it cha tapouvin ahi na, anei ho jong chu pehdoh ngahchan anei tauvin ahi, chang 7 le chang 8 na chun ve leu hen, hitin asei in. Sangan le sangan nou ahin puijun, achunga apon u aphauvin ahi tina. Apon u chu sangan chunga chun aphauvin ti chu na. Ahile abana chu ipi sei em tile, achunga chun Jesu atouvin ahi, na atouve. Chang 8 na chun, chuin mipi lah a atamjon, mi jouse tipon ahi na, atamjon atin ahi. Atamjon lamdunga, sorry, apon u aphauvin, adangsen theoboh alhamun lamdunga aphauvin ahi ti chu. Kidang tah ahi na. Tunin nang le ken jong kahao teng Pakai natoh nge iti maithei ahi na. Ahilou le Pathen a dingin kanei teng le sum kapeh ding ahi, kanei teng le mi kakithopi ding ahi ti maithei ahi na. Ahinla, amahon ipi abol uvam tile, apon chu sangan chungin aphauvin, Jesu atousah uvin, ahile lampi dunga jong chun mipi ho chun na, mipi jouse tipon, atamjo chun pon aphauvin lampi dunga chun Jesu chu ahungna ding sangan chu pon chu chun lam ajotsah tauvin ahi na. Anei ho apehdoh tauvin ahi. Aneilou hon ipi abol uvam tile, thingbah alham uvin na, tol aphau e ti chu. Thingbah chu acho lou chu, agalham u tha themkhat asem tina ahi na. Pathen natoh hi jat chom chom a bol thei tina ahi na. Inei a jong toh thei, inei lou jongle atohna ding lampi um e tina ahi. Hitobang chu ahi. Anei agou chu na position to share, na anei ho chu Pakai a ding natohna dingin atohdoh uvin, apang uvin ahi. Ahile, Chang 9 a pat a 11 chu live to proclaim na, lives to proclaim ti chu. Amu u chu Pakai a phondohna ana nei uvin ahi na. Ti chu imu uvin hiche lai hin. Chang 9 chun, chule mipi amasang lama che chengse le anungjui chengse chun, Hosanna, David chapa, Pakai mina hungpa chu anunnom e, chungnungpen a Hosanna atiuvin asam asam un ahi, ati chu na. Abem bem a Pakai chu avahchoi uva, Pakai chu achoisang u ahi na. Ahile, 10na jong chun hitin asei kit in. Chuin Jerusalem khopi sung alut phat un, hiche hi koi ham tin akho pumpin akiloh soh jeng un ahi, ti chu na. Jerusalem khopi chu Jesu Christa hin nidang a tamtah vei lut tina ahitai na. Ahivanga hiche nikho a lut hi kidang ahi na. Loupi tah a lutna ahi. The triumphant entry of Jesus kiti ahi na. Loupi tah a Jerusalem alut nikho tina ahi. Ahile chua chu mipi chu aboi tan, khopi sung chu akiloh leu tan ahi ti chu na. Ahile chua chun koi ham ati chu akidong tauvin ahi. Ahile mipi hon, Jesu na sei pon, seijui ho na sei pon, mipi ho chun hitin asei tauvin ahi na, 11na chun. Chuin mipin chun adonbut un, hiche hi Galilee gam a Nazareth kho a kon themgao Jesu ahi atiuvin ahi, ati chu. Hitobang chun tunin jong nang le kei ikamcheng a kona hi iseidoh angai ahi na. Tunin kigel u tin, tuni Palm Sunday iman u ahi na. Nungah gollhang ho, hoitah hung lhin teng ule, palm leaf ho jong hi decoration in bolpi mai thei u ahi na. Masanga chun in langa chun akibol jin na, Palm Sunday ho jong le decoration thingbah ho ipi ipi ham kibol jin. Iga seidoh nom pen tah chu le, tunia hi, hiche leiset a mu thei a decoration pa um hih jongle, ilungthim pau hi na, ikigot u ngai in ahi. Ilungthim u chu iti got ding u ham tile, Pathen thu ihet u ngai in ahi. Pathen thu hi isim ding u, ihet ding u ngai in ahi. Ahiloule Pathen thu min asei ho hi, hoitah a ingai uva, ihet u ngai in ahi. Akhuti loule ijui khel lou diu ahi na. Hijeh chun Pathen thu hi kidoh to jong ngai in ahi. Koimacha achamkim a um pon ahi. Koimacha achamkim a um pon ahi. Ahivanga chu ikidoh to ngai in ahi na. Ikiseipeh to ngai in ahi. Ahelou pa jong koimacha kinoise ding a um pon. Ahepa jong koimacha kiletsah ding jong um pon ahi na. Nikhat nin kasei da in, kanu kom hile kilom in kasei chu. Lang kasei kha le kilom in. Lekha theology sim khat na, Bible sim them tah khat, doctor khat le, imacha helou khat hi, kilhon hon ahi ti chu, thinglhang langa thusei ding ham khat ahi chi. Ana chu kilhon hon ahi ti chu. Ahile lekha hepa, doctor pa hi, Bible sim pa hi, kithupisah, kiletsah jong himai thei na. Akilhonpi pa hi, imacha helou ahi jeh chun. Ama hin, hiche theology na, theological term ho, hi adong tai ti chu. Theology ipi tina ham tile na. Theology chu Pathen thu, Pathen koi ahi ti kisimna ahi chu na. Theology ti hi. Theology chu ipi tina ham tile hetlou ta chu. Ahile Christology ipi tina ham hetlou ta chu. Pneumatology ipi kiti ham, adoh jouse chu het talou chu. Ahile khat pa hin noise tai, imacha nahepoi ti ta chu. Ahile, vadung lentah khat hi kong khat a pal hon ding tai ti chu, kong neo khat a hina pal hon tai. Ahile kong hon hi tui hung kinong in kilekhup ding tai ti chu. Ahile, lekha helou pa hin, akhut chu pa chu vetsah in, hiche ipi ham atile, kahepoi tile. Hiche swimmingology ahi ti chu. Hiti chun, ahung kijap in vadung chu ahin jap gakai in ahung sohcha tai ti chu imacha helou pa chu na. Ahile doctor pa chu vadung a chu lhalum nena thi ta chu. Ipi phatchom ham na. Koimacha kinoise ding aumpon ahi na. Ahepa jong, ahelou pa jong, Pathen in manna ding anei ahi na. Hitobang chun, tunin, nang le kei jong, Pathen thu hi ihet nom phat phat a le, Pathen in hetna eipe ahi na. Greek ten, chihnan Pathen ahol un amu pouvin ahi na. Ahivang leiset a ngol penpen ten jong, Gentile ten jong na Pathen akimu ahi na tuni. Ipi jeh ham tile Pathen in eingailut jal u ahi na. Leiset chihnan Pathen akimu jou pon, ahivangin Pathen ngailutna, hetnomna lungthim tupna inei tengle Pathen in eimusah thei ahi na. Hijeh chun tunin, eihon jong Pathen thu hi ngai utin, min aseina jong ngai utin, sim jong sim utin Pathen in mit eipeuvin, hetna jong eipeuvin, hiche simtheina jong eipeuvin, sim utin, ngai utin, hoitah in, ale, ikengin na, kigong hitin na, ikenga jong che ngai in hi, Pathen natoh chu ihet sese a, ilungthim sese a um a jongle phatchom lou ahi na. Pathen thu tamtah he a, anatoh umlou chu Bible in athisa ahi tina. Ahile, chi kasei jingin, Pathen thusei a kache nauvin, tour kache lai uvin, khangdong chacha Pathen thusei a kikalsong gollhang ngen tabang kihin. Ahile tehsepi khat hin aseiyin, thinglhang langa kache nauva hin, Boi, khangdong chacha, Pathen thu tamtah naheuvin, ichan geija phatthei chang nahitauvam, atin na. Ken kasei chu, Hepi, keiho sanga nangho hi Pathen phattheiboh chang ding nahiuve. Keihon tamtah kasim uvin, tamtah kaheuvin, kahelou keh khat jong kajui lou u ahi na. Pathen ang kalhun ni teng ule Pathen in, hiche jong nahen, hiche jong nahen, hiche jong nabol pon, hiche jong nabol pon ati ding tamtah kanei u ahi na, themmo channa ding. Ahinla nahon, thinglhanga, min asei a, natahsan a, nahet khamkham najui hi, Pathen anga phattheina nachanna ding ahi kati. Pathen thu tamtah het jong hi, tijat um tah ahi na, themmo channa thei tamtah um ahi. Hijeh chun, ihet khamkham, kitah tah a ijui ngai ahi na, anatoh a ipohdoh ngai ahi Pathen thu hi. Tunin, seijui ho bangin, ngai utin, ikol uvin, hoitah in, hiche ho chu, anatoh in podoh hitin. Ahinla, willing to obey ti pa, Pathen thu ngai, jui nomna lungthim pa hi, inei u ngai ahi na. Mi apolanga phat a phat lungthim nem le helou kium da lou ahi na. Apo a kinem a nem, asung hi nem lou ti jong kium ahi na mihem hi. Hijeh chun isung hi Pathen thu a anem ngai ahi na. Apo seh seh nem hilou in, isung u jong anem ngai ahi Pathen thu a hi. Min asei le, um, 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 tia na, mi abol le hen jong kium da lou chu. Ka loi ho khat, ama hi hoilang gei hitam a inkoten jong ahe tapon, Hemang Baite kiti na Litan ho khat. Ama hi mi phatah ahin ahi. Min asei jouse chu hoitah a ngai, ahivang a aman adei dei bol ahi na. Ahile nikhat hi, Coimbatore a ka um lai uvin. Lenung o, Coimbatore city a che te tin. Asmang sum kanei e. Kati le kei jong kanei ding ahi, bhara ding seh seh kanei e. Ti ama jong chun cheng 10 hung khat nei, kei jong cheng 10 hung khat kanei hon chu. Ahile city kache hon khu car showroom khat a, car showroom khat a eipui in chu khu car khu gave te ta. Jachat mi sum bon kinei lam te. Cho ding bon lou gave te kati e. Kalut hon khu car chu ahin doh ta, aman. Aman khu ahin doh le. Ijat man ham tile lakh 5 ati chu. Lakh 5 ding chun a design chu hiti jep le, lakh 5 ding chun ahoi he e ahin ti ta. Kei la, langa thi ding kihi ta. Ama la khohsa lou. Bang chi ta te tile, ngai hi. Chomkhat ve hite. Car ho chu kave hon. Ajopa chun, "Sir, test drive na, chom, tol hon in," ati ta chu chabi ahin pe hon. Driving license kahin po poi ti. Akhoh poi lai ka driving license angai e ati. Ama jong, ken driving license bei jin gari katol ji poi ati kit e. Gari jong katol kha hon lou ahi na. Tol thei mala chu atol kha jong kaum hon lou. Ahile, tuchun kahung kihen, ana chun kahung doh hon in. Chikal kal chu, mang, nang nung vang kimo jui, kimo jui jui ta hinte kati. Hitobang na, aumdan chu kaga sei chu, ama chu aphamoi kati louvin, mihem hi kidang tahtah jong kium hi na. Khat khat chu, cheng khat isei le lunghang pai jeng, ahivanga angai kit ti jong um hi na. Hitobang chun ilungthim pa hi ikigot ngai chu Pathen thusei ngaina ding le Pathen thu juina dinga ilungthim pa hi na. Ikhasuh sese hilou, ilungthim jong hi akhasuh ngai chu na. Ilungthim pa hi akigot ngai ahi. Tunin, eiho jong Palm Sunday hi amo manman hilouvin, Pathen thu ihet dingu, ingai dingu, ana toh ipohdoh dingu, ikigot dingu, ilungthim sa sung jong hi amin ngai ahi. Ahilouleh inei jong na, possess to share na, possession to share na, inei gou jong hi Pathen pe ngahchat ngai ahi na. Offering ipe teng u hile na, iti pe uvem kahet lou chu. Kaneo lai a hi cheng khat kape ji chu. Cheng khat eipe jiu chu. Ahile ken cheng khat bou hi kipe thei ham kati chu. Houin a hi. Cheng ni eipe niu le lampi a cheng khat man ne thei kakichoh uva, cheng khat kato thotho. Aumdan chu cheng khat seh seh chu na kipe pe jeh a chu cheng khat bou to thei ding ham ti ham na. Kigel ham khat chu. Cheng ni chu ahile kikai pu, kikai keh tete cheng khat chu kipe. Ahile, hiti chun ahung hung in, Bible College kahung in, Bible College kahung um a chun kei jong, ipi kahin bol kit nam tile. Cheng 10 note na, cheng 10 note ahoi penpen, athah penpen na. Khu kakoi jin, kalhep tup chom in ka purse a hin na. Hoilam khat a, ahom sung lai khat a hin, aning khat in kaheng jin. Hiche chu Sunday ni teng le, Pathen a dinga kato ji chu. Ahile tichun kahin bol, kahin bol in. Ahile, achaina chun, Bangalore kahung lhun in, Pathen na in kitoh phat chun, lo neo khat kinei phat chun, ipi kabol em tile, 100 note hi na. Hoitah penpen, athah penpen hi kakoi jin hiti chun. Sunday ni le kato jin. Kaga seilou nom pentah chu hi ahile. Pakai ding ipi ding ilungthim ma kona ipi ngai chu na. Chua kachate khat veve le, offering kape ji lou chu. Hung sei uhen lang hepa offering ding kadei e. Hung ti leu kati le, hung ti ji lou chu. In kai nong ding. Chi to tau te pe tah le, ape uva, ati lou le, hung thum ji lou chu. Ilungthim a kigot ngai, Pakai a ding ipe ding hi na. Min eipeh man a chu pe ding hilouvin, kasei, kong khat jong sop uvin lang, hiche kong kasop hi, Sunday nia to ding eipeh uvin tin chun kakipah cheh ding kati jin hi na. Aumdan chu ipi ham, eia kona hung kondoh khat ipeh khun a, ilungthim chom hi chu kipah dan. Hitobang chun, tunin hiche, Pakai Jesu Christa seijui ho toh, ahile mipi ho chun, apon u chu sangan chungin aphah uvin, Pakai atousah uvin, sangan chena ding u jong chun, lampi nunga pon aphah uvin, pon neilou hon jong, thingbah alham uvin, thingbah chu lampi in aphah uvin, achesah uvin ahi. Hijeh chun tunin jong, Pakai na itoh teng le, eihon jong, ipi ham itohna thei penpen a, Pathen in sum adei deh pon ahi na, ilungthim hi adei chu. Sum kinei hen lang achom beh khat kipe jongle, Pathen in adei deh lou maithei chu na. Inei nei, thupi isah pa, ipeh ding pa khu thupi ahi na. Sana khi khat, sana bilba khat kinei hen lang, itoh toh nan kimoh da lha lha jongle, thei be lou chu la na. Aman tam jeh a chu kithupi sah jep hi chu. Pathen in hitobanga khu ima jouse ama dinga ipe ding hen lang, igel ding hen lang, ama a ding ho hi thupi tah a ibol ding khu adei ahi na. Hiche pa ilungthim pa khu adei ahi. Hijeh chun tunin eihon inei jouseu Pathen a dingin thupi tah a ipe u ngai ahi. Tah le achaina a isei u chu, va kin hung sei kit le, lips to proclaim na. Ikam a kona iphondoh ngai ahi na. Ikam a kona iphondoh ngai ahi Pathen hi. Koiham mipite hin Jesu Christa chu koiham ti chu aphongdoh uvin ahi Jerusalem khopi sunga chun na. Amaho hin, Nazareth a kon themgaopa Galilee mipa chu ahi, Jesu ahi ti chu asei uvin ahi na. Hijeh chun tunin jong nang le kei jong Pathen thu chu hoitah a ihet uva, ihinkhoa hi, ana toh a hin jui uva, ilungthim pumpi uva, ihin Athu in ngai uva, thilpeh na lama in pe thei teng ule, i kamcheng tah in phondoh ding u, mi koma i phondoh thei ding u, hiche teng chu le Pathen loupi ding ahi na. Miten nang hinkho ahin mu a, kei hinkho ahin mu teng le Pathen athangvah ding, Pathen avahchoi ding ahi na. Hichepa hi loupi le thupi chu ahi na. Tunin gah ve leu hen. Daniel ho bang chu na, ahile Joseph ho bang hinkho chu, mi gam a sohchangna a kona jong hichan geiya Pathen in adop thei a, a Pathen chu miten Pathen helou ten amudoh thei. Eiho hi sohchang hipouvin Bangalore a na, nomtah a um hiuve na. Ahi cha a jong, nang le kei jal a min Pathen amudoh thei lou ahi na. Pathen amudoh thei ding pa chu hinkho imandoh thei ngai ahi. Hijeh chun tunin Palm Sunday iman u jong, eihon jong iphatchompi teina diuvin Pathen hengin taona jong ana nei u hitin, Pathen thu isei ho Pathen in bonchauva dingin phatthei eiboh peh tahen, kipa e.